Hey, what's up guys? Today welcome back to my channel. CH Mix V channel pra moi ke roast back kuri kena ase. So I will also roast him back. So friends, if you all want to see the hackers' status videos and listen to the roasting, then subscribe to Mr. Young HK channel and like the videos. So let's start the video. Olop din under te apuni khan moi ke bishi support dikhai ase, bishi morom kurise. To etu nishina ahibole din te bi apuni khan support kuri thakibi koina etu apuni khan ke first etu request apuni khan opor te etu rakhi di ase. O bhai, apni chinta na kuribi, apni na koile bi ahibole din te apni ke supporters bisi ase, aro bisi jon pra apni ke morom kuri bole ase. To aji la video ki ase koile, ekjon Mr. Young HK koina tai moi ke roast kurina ase. To sabo moi bi tai ke kiman tak roast back kuribo pari ase. Bhal bi nohobo pare, bhal bi hobo pare, bia bi hobo, bhal bi nohobo pare, bhal bi hobo pare, bia bi hobo pare, hoile bi sob apni khan la opor te ase. To chalo, kotha bishi koi nathakibo. Video te jai jabo. Chalo, let's go. Ani bole na dibo koile tu. Are bhai. Voice aro shakal kote milabo paribo? Apuni kiman try kurile bi, moi laga real voice to huni bole na paribo. Na janibo. Bhai, moi shakal aro voice milabo paribo kitia koise? Already moi apni laga real voice to jani loise, aro dusra ke jani bole nadibi koa hi ase. Aro etia bhi apni laga original voice to huni pai ase to. Bhi nai aro polna. Purana scooter na, purana scooter na, purana scooter. Olop thik pra ko. Moi koa to short pra koi ase, borna koa to. Hoi, apni pra koa to original Nagamese nisna huni ase. O bhai, aro. Hobo, uncle. Tumi moi karne chinta nakuribi. Ulta moi he tui laga future bhabona kurina moi he bishi mon dukh lagi ase. Tumi pani pra bhorta pani opor te thaki kena iman letera. Chi, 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 chi. O bhai, tumi moi laga future karne bhabna kuri kena mon dukh na kuri thakibi. Tumi laga future karne hi mon dukh kuribi. Aro tumi laga voice record kura to bhal pra record kuribi. Tumi letera thaka hisab te moi ke to nakobi na. Chi, etu kuntai ase to? Bosti manu sob jama kuri na bohi ase na ki? Bhai, apni bhi dimag thik nai neki ho? Moi tu olop dimag thik nai. Apni tu okra ase koa. Ami to okra, aro tumi madarchot na. Sob manu, babar. Sob manu enika bhabna kuri kena thakibo pare? Etu hisab te hoile tumi bi eneka hi ase. Moi tu kan bi khulise, nak bi khulise. To tumi ki kuntai bole ki huni bole khulise na karo kan to? Robot hala kuri ase wa. Etu bhi na buji kena apni hi robot ase naki? Moi robot hoile tu poila pra buji kena thaki bole thakise. To etu hisab te hoile apuni tu kan pra eko nohuni hobola. Khali action hi sai hobola. Apuni tu. Etu hisab te hoile tumi laga phone bia ase, tumi kan aro suku khulise koile tu, tai pra koa tu khorabo, khorai jabo moi. Koi ase to bhai. Bhai, bakka apni tu real hacker hoise. Moi koa matlab tu apni real hacker hobole chance hi nai. Bhabna tak bhi nakuribi koa. Are ullu ka patha, moi ketia hacker ase koise? Are ki, yate roasting laga naam pra ki yate ahi kena iman hala kuri ase? Jabi, jai kena ama baba ke modot kuribi. Kali porsong dangor hoa piche te ahibi. Are madarchot, moi koa matlab tu joti tumi hacker hobole bhabna kuri ase koile tu, manu khan nisna hacker hobole tu naparibo koa hi ase. Apni voice effect thala napara pra koa hi ase moi. Tumi na koile bi moi already ama baba ke modot kuri ase. Tumi hi tumi ama baba ke modot kuribi. Kauri dhana dak hoile bi pisari dibi. Aro moi dangor hua rukhile tumi khan ke kun pra roast kuribo? Moi bi moi nijor dangor na hobo. Aro moi pra tumi ke bhi kumzor hobole dibo.